Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Toujour avèk plézir ke mi rotrouv azot se matin pou le kozé La Rényon tradisionèl su Télé Kréol é osi sur lé rézo sosio, sur Facebook. Alor, zordi, nou va parlé, mi pans ke nou va parl in pé moin du Covid, nou va doné dé zinformasion zis, zis, in, parske avèk le Covid, mintnan, avèk se maladi-la, in takon de késtion de moun i poz azot, in, donk, é lé bann zinformasion la-dsi, mèm bann sours ofisièl, i may in pé ladan, banna i donn anou bonpé de konsèy, bonpé de déba, zinformasion ke zot i pas de moun, bin, zot i pas in pé lé a lanvèr, in pé, bin, zot i di in fason, in fason, in not fason, in not fason, donk demoun i ékout pi tro zot sur zistoman se Covid 19. É pi, nou rogard osi sur lé sit ofisièl, in, sèrtin sit ofisièl ki parl de Covid a La Rényon. Alor, le nonb de Covid ki anons a la radio é le nonb de ka su zot sit, lé diféran. Bon, pa le tan de mèt a jour. Voilà, donk, kom i di azot, défoi, fèr in sit internet, i fo dé moiyin, dé jan pou zistoman travay ladan pou pouvoir mèt a jour zot bann zinformasion. Bin, erèzman, le RSA Plus i ariv, in, parske le RSA Plus va donn azot in pé de min d'èv pou mèt zot sit a jour. Alor, défoi, lé révoltan avèk se Covid 19, sirtou de la par de sèrtin administrasion ou sèrtin striktir, in, kan i akèy aou. Alor, moin, mon lékspérians, in, na dé semèn de sa, moin la parti dan in biro administratif, in. Alor, la, moin lété vréman shoké, in. Le boug lété debout loin laba, san mask. Alor, li di amoin, bin, dézinfèk out min, parske, bon, bin, fo dézinfèk aou, fo port le mask, tousala. É li, ansanm son bann kolèg, bin, li la pran mask, li, bon, la biz, lé kolé a moin d'in mèt, tousala, bin, la, i fo atann in kou, in. Soi, pétèt osi ke sak i travay dan sèrtin zandroi dan ladministrasion ou dan dé zandroi privé, bin, zot lé iminizé déza, fo zot i donn anou le, anfin, moin, mé i fo donn amoin pétèt la solision, parske si zot lé kolé, zot i rèspèk pa lé zès barièr, tousala. É nou la vi mèm, in, lé zofisièl, mèm dan pa mal de manifestasion, kan nou rogard dan le journal é nou rogard osi, sirtou sur le net, lé pli vizib, de voir, bin, lé jan i rèspèk pa ditou sèt distans de sékirité. Lé in pé domaz, in, de dir nou fé, é apré, zot i fé pa. Donk, fo zot i donn in pé légzanp, in. Nou lavé vi osi, sa pa rovnir sur lé zom politik le jour dé zéléksion, sa sé in vié zafèr, banna la fini antéré. Donk, i voi pi azot pandan tout zot manda, la, va voir azot de tanzantan, kan va mank in pé, zis pou dir, bon, bin, i gingn pa donn azot travay, parske banna la promèt dé shoz, na bonpé a promèt, in. Donk, mintnan, kan sa va fé zot laparision, se sera zis kan nora dé manifestasion dan le shemin, donk, zot i sra la pou dir, bon, bin voilà, lot manda la totosh tout larzan dan la kès, donk i gingn pa donn azot, ansort azot èk sa, in, la vot pou zot, zot lé konsian de sak la fé. Alor, nou rovien sur le mask, in, nou sa pa tro fé de polémik la-dsi. Nou rovien sur le mask, nou lé an ivèr ostral, in, isi a La Rényon. Kom di, livèr ostral, sé in ti livèr fay kalité, mi di, i fé sho in ti pé. Bon, mé lé in pé zénan pou sèrtin pèrsone ki abit dan sèrtin rézion de La Rényon, in, sirtou dan lé o, la, i fé fré, i kay, tousala. Sé osi in bidzé avèk léléktrisité, du shofaz, tousala. Alor, le mask an ivèr, sa va, parske zot, kan zot i mèt le mask, zot i voi bien lé problèm ke néna dedan pou rèspiré, sirtou kan ou rèspir lèr sho, tousa, de out poumon, la, i shof out figir, sé pa koman, donk ou transpir. Donk, lé vréman zénan. É an été, sera pir, parske la shalèr avèk tousa. Alor, nou poz anou la késtion, koman i sa fé, in, parske sé vré ke de pli an pli, banna i kont fèr dé, koman dir sa, fèr an sort ke lé jan i port le mask le pli souvan posib. É tousa, sé in gro problèm, in. Alor, nou koné osi, zistoman, kan nou parl du mask, partou i vann le mask, in, koméla, in, donk, ou vé, mintnan, sé lé ti bazar, tousa la, lé ti komèrs de proksimité, tout i vann aou mask. Alor, poukoi ? Bin, parske, bin, défoi, ou oubli out mask, ou rant pa dan zot magazin, é le shif d'afèr i désann osi, in. Défoi, ou mèt le mask, rant andan, tousa, i ral, i may in pé. Donk, avèk lobligasion, la loi i di azot, bon, i fo mèt le mask. Mé apré, zot osi, zot i vann lé mask. É mintnan, èske lé mask lé de bone kalité ? Sa i m'étonré, in, parske défoi, mi voi kalité mask banna i vann dan sèrtin magazin, la, bin, sa i fé in pé pèr, mé, in. Alor, lé mask i aport osi la polision. Alor, la polision, nou koné, banna lavé intèrdi lé sak an plastik dan bann komèrs, la di lo plastik i polié in takon, i tié bann zanimo, bann torti sirtou, banna i parl de sa, in. Banna i may azot andan, bin, i tié azot. Donk la rédui in pé, mi diré, néna dé jan i vann ankor sak plastik, in. Ah, i vann pa sashé plastik pou lé partikilié, ti maléré, in, i vann gro, gro sak, i vann pou mèt gro, gro zafèr dedan, in takon marshandiz dedan pou mié ranplir, in. Donk, mié ranplir zot sak, i vann pi lo pti, i vann lo gro. Alor, zot i ranpli bien konm k'i fo, la di aou ke sé sak-la lé biodégradab. Donk, sa m'étonré ke li lé vréman biodégradab a 100 %, a fors d'antann tout lo moun di anou, shakinn i di lo kontrèr. Donk, in istoir a suiv, in afèr, in istoir a suiv, nou va koz de sa in pé, in. Parske moin, la polision, é moin, mi èm bien parl de sa, de rouv in pé lé zié bann demoun sur sa, sirtou défoi kan nou voi dan nout boit o lèt, faktèr i aport par kilo é par kilo tou lé semèn. Nou oblizé de relans sa dan la poubèl, resiklé, remachin, tout sa i fé in tou, in. Sétadir ke, apré, i di anou, nou polié, mé kisa i polié, kisa i amenn la polision la plipar di tan ? A lèr di nimérik, ousa nou voi ankor dé piblisité, dé prospektis dan lé boit o lèt, sé de fout la guèl dé jan, in. Soi zot i fé di nimérik, soi zot i fé di papié, sé azot de voir, in. Alor, zordi, bin, sé, apré lo sak plastik, sé lo tour di mask. Alor, lo mask, i protèz anou, i protèz anou soi-dizan, in, parske mintnan, aparaman, nou antann parl, in, de pli an pli de se Covid-la. Èske li lé vréman la ou èske li lé pa vréman la ? An tou lé ka, port zot mask, in, fo pa dir zot port pa zot mask, in. Donk, zordi, lo mask i protèz anou, bin, i devien in fléo pou la natir. Demoun i zèt sa ninport ousa é i devien nout sours de polision. Alor, é sa lé difisil a anréyé, vi ke lo mask la, i pé pa resiklé, alor, i pé pa resiklé, d'apré sak i di. Donk, tout demoun i vann dan lo komèrs partou. É konm i di azot, lo plastik lé de retour, i fé rapèl anou in morso de Plastic Bertrand, zistoman, i té apèl Plastic Bertrand, i té shant in pé morso la dsi. Alor, La Rényon, yèr, dan se week-end, mi sa pa ashèv lo malèr dé zot, in. La u dé zéksé de vitès, dé pèrmi ki la été retiré, dé voitir ki la été sézi, la, in boug la été pli de 171 kilomèt olié de 110 kilomèt èr, mi konpati a son zafèr, in. Si té falé pa roul vit, si té vé gard out pèrmi é si té vé pa fé ot shoz, in. Donk, 82 infraksion la été relevé se week-end par la loi. Donk, i fé kan mèm pa mal, in. Donk, si zot i èm zot pèrmi, oubli pa ke malgré néna sèt pandémi la, la loi i marsh touzour, in. Pou sèrtin, i gar azot ninport ousa, sirtou si la komine Sin-Pièr la, bann boug i vien mèt lamann desi papié, si zot lé mal garé la, banna lé de retour, in. Néna in pé lé san mask, néna in pé avèk mask, mé kroi amoin, banna lé de retour, in. La bezoin larzan, alor, si zot i vé donn in pé, bin, sé kontinié a garé ninport koman, ou sinon sa fé dé zéksé de vitès, bon, bin, zot nora dé sousi. Alor, nou va partir sur le plan international, in, sur le plan international avèk Emmanuel Macron. Emmanuel Macron, li, li la parti o Liban laba, fé son show, konm i di, in, propozé sé sèrvis, éséy de may-may in pé èk banna, éséy donn azot dé, troi konsèy, sirtou sur lé zistoir de koripsion, tousa la, lé boug politik an plas, lé politik an plas, lé zéli. É zis le soir mèm, la bèz in bèzman dan la kour Patel, konm nou di, laba o Liban, demoun la manifesté le soir, bann zopozan sirtou, in, é tousa la manifesté pou dir, é, bon, bin, pétèt arèt in kou avèk out sinéma. Donk, bon, voilà, an gro, in. Sa pa fé plis ke sa. Épi, dan nout loséan Indien, dan nout, a lil Moris, nout bann dalon morisien laba. Alor, dopi dé, troi semèn, in bato, le bato ki té transport, té de retour, la té rant vèr le Japon, in, in bato té transport 200 tonn de diesel é 3000 tonn d'luil lourd. Alor, luil lourd, sé pa luil normal, bien trété konm k'i fo, sa sé luil pou brilé dan bato, tousa, sa. pou mélanzé in pé avèk lo bann diesel, tousa, pou fé, pou boukané la, konmsa, ti voi, i boukann bien anlèr bann bato la, sa, i mélanz tout ansanm. É donk, ben la, sa la éshoué sur lé kot, résif morisien, la kot sid, sid-ès de lil, é nénavé in ti fuit d'idrokarbir, hein, de karbiran, té menas, té komans, é se fuit d'idrokarbir la, i menas lékosistèm é i fé krinn in katastrof ékolozik. Le bato i riskab de kas an dé, é li té bat paviyon panaméen, pou in armatèr japoné. Néna kanmèm sur Internet, nou voi dé gros fuit d'luil i ariv la partou. É La Rényon, lé asé loin kanmèm, d'apré sak i di. Bon, i arivra pétèt pa tro a La Rényon, mé la, i fo fé atansion, si le bato i kas an dé, avèk tout se luil, tout sé machin, i toushra pa ke la kot morisièn, hein, va toush osi La Rényon. É déza laba, le pé d'luil ke lé antrinn koulé, lé antrinn boufé le bann résif morisien. É konm nou, nou koné a lil Moris, banna i itiliz la mèr pou viv osi, hein, pou péshé, i itiliz la mèr pou le tourism, tousala, zot lékosistèm lé fransman bien menasé par rapor a tousa. Voilà, ben, mi souèt azot laba, bann dalon morisien la, bon kouraz azot, hein, parske la, lé in pé dir. É konm mi di la dèrnièr foi, rapèl azot le ka de la Moko Cadiz an Frans laba, avèk la marée noire ke la u, tousala. Alor, si le net, nou osi, bann sitoiyin morisien lé an kolèr, hein, nou konpran azot trè, trè, trè bien, hein, avèk tout sé zafèr ki ariv, sirtou avèk le covid ke lé arivé. Bah oui, ben, i aranz pa la sitiasion, hein, lékonomi i pran in kou, tousala. Alor, nou kontinié nout bann zinformasion avèk nout paz de droi. Alor, le droi, lé trè intérésan. Moin, mi donn azot dé, troi ti konsèy konmsa. Mi rapèl azot, mi rapèl ke néna dé mézon de zistis lé a zot dispozision, é lé gratuit. Zot i pé alé voir laba pou pozé plis de késtion. Ou sinonsa, zot néna dé zasosiasion de konsomatèr, i pé myé réponn azot parske banna lé bien ékipé, hein, zot néna dé pèrsone ki travay ladan toultan, é i pé dénish tout le problèm ke néna é réglé sa san problèm. Apré, kan ou fine pas la mézon de zistis, i marsh pa vréman, la, i fo mèt la min a la posh. Sinonsa, alé a la Rajufa laba, gard in lavoka d'ofis pou. Si in moun i fé aou dé propo rasis, par égzanp, ou pé port plint kont li, é li lé pasib de pèn de prizon, é lé asé konpliké. Alor, avan de trété in moun de zafèr de rasis, i fo fé trè atansion, ne pa dir ninport koi. Nou fé in ti poin sur la rout La Rényon, dan se kozé La Rényon du lundi 10 out 2020, déza 6h13. Zinfo la rout, la rout nasional 2 Saint-Joseph, na dé travo de rekonstriksion de la ravine des Grègues sur la rout nasional 2 a Saint-Joseph, pou pèrmèt bann travo de rekonstriksion de louvraz sur la ravine des Grègues, justement. La sirkilasion sera basculée dans les deux sens, in kou a gosh, in kou a droit, hein, à compter d'aujourd'hui jusqu'à la fin décembre. Lé demandé a bann demoun de fèr trè atansion é de bien regardé la signalizasion dan se koté-la. É sirtou fé atansion, pa brilé lé fé la, parske sé La Rényon déza nou na dé fé ke lé déza bien planté partou, mé mintnan, o moin ti travo, ou néna dé ti fé trikolor, i fléri é i koz dé zanboutéyaz pa posib. É moin, mi di, na sèrtin travo, i fodré pétèt éséyé de trouv in solision, fé ali in pé la nuit, par égzanp, konm an Frans, konm dan la kat voi, tousa, banna i fé la nuit, épi, bon, ben, lantrepriz, si sé in antrepriz asé sérié, li na ka trouv lé moiyin de pèy le bann boug, hein. De tout fason, pli ki va sera normalman oblizé kaziman d'èt konmsa. Alor, nou pas sur nout vizit dan bann kartié La Rényon, nout bann kartié lé zoli, na pa mal de shoz a fèr, lé agréab kanmèm. É zordi, mi amenn azot du koté de la Rivièr Sin-Lwi. Nout poin de dépar zordi pou voyazé dan nout péi La Rényon, nou amenn azot du koté de la Rivièr Sin-Lwi. Nout poin de dépar, sé légliz, é nou va désann in ti pé, nou va fé in ti panoramik sur la komine, é nou va désann o sant-vil. Mé zis avan d'arivé o sant-vil, in ti pé par anlèr, avan de monté a légliz, néna in ti park, in ti zardin, ousa demoun i pé vnir repoz azot o fré, a lonb dé pié d'boi, parske banna la planté kan mèm pa mal de pié d'boi, é sé in landroi lé asé bien antretenu du koté de la Rivièr Sin-Lwi. Alor, moin, ma diskité in ti pé avèk dé pèrsone de la Rivièr Sin-Lwi, hein, dan le kartié. Ba, la di anou konmsa, lé in pé konm dan tout lé vil de La Rényon é lé vilaz d'ayèr. Le kartié lé mor le dimansh, la poin gran, gran shoz pou fèr. D'ayèr, moin lavé rankontré in jenn ki dizé amoin ke li lé antrin de monté dé projé avèk son bann dalon pou éséyé d'amélioré lé kondision de vi in pé pou lé jenn, bin, lé dan le shemin la plipar du tan. É donk, ma rankontré se jenn-la du koté de la médiatèk, de la Cyberbase, hein, lé zis anfas, la, kan nou désann konmsa dan le sant-vil, nou va arivé zis apré la boulanzri, nou va arivé zis devan la Cyberbase. Épi, sak li dizé amoin osi, sé ke lé pa tro fléshé lé bann zafèr, hein, lé méri, la méri, tousala, si ou pas a koté, ou romarkra pa. Néna in gro pano kolèk le san dési. Bin, i fo donn lézot san osi, hein. Moin, mi di pa le kontrèr. É donk, se jenn-la, li voulé fèr dévlopé son kartié. La Rivièr Sin-Lwi, plizièr foi, banna la soubat, konm banna i di, hein, pou éséyé de fèr sa in komine. Mé malérèzman, néna dé ti problèm konm partou ayèr, hein. Shakinn i vé fèr a sa fason é la plipar du tan, lé asé konpliké. La Cyberbase lé zis atèr la. Nou va fé in ti panoramik zis apré, an regardan a nout gosh, nou néna la méri, lé zis atèr la. Voilà, lé kartié de La Rényon lé gayar pou vizité. Nou la fé, moin la fé zistoman, zis pou mont azot le zafèr, sé pa in dokiman touristik, hein. Sa néna dé, koman dir sa, pou fèr sa, néna dé dokiman touristik, néna dé striktir bien ékipé avèk nout larzan zinpo pou fé sa, hein, inkièt pa. Nou na u dé mésaz d'oditèr pou parl de La Rényon, de sak i intérès azot, hein. Donk, zot i pé fèr osi parèy, hein, anvoy lé mésaz. Néna i anvoy amoin bien avan, le tan ke mi regard bien, mi éséy d'analizé sa in ti pé, de mèt sur lantèn. 006 157, hein, mèm apré lémision, zot i anvoy anou zot mésaz, zot komantèr, zot réaksion, tousa. Nou va éséyé, mi va éséyé de trouv la solision pou donn azot. É si zot i vé pasé an dirèk, dan se ka la, poin tro de problèm. Mi koné lé gran matin, néna bonpé la vien levé, néna i sava travay la, pa le tan de tro téléfoné, pa le tan de tro d'anvoy mésaz, parske bon, ba, i fo alé bosé, gingn son gazon, hein, trap son gazon de ri laba. Donk, bon kouraz azot osi, si zot i, ba, i sa travay la, se matin. Épi bon kouraz osi, sak i travay pa, hein. I fo de kouraz osi, sak i travay pa, parske normalman, rèsté la, a éséy rod travay partou, i trouv pa, lé dir pou zot osi. Alor, bon kouraz a tout. Christophe de Saint-Paul, i poz la késtion pou bann demoun, zistoman, pou bann demoun na plis de 50 an. Alor, kosa bann zéli lokal i kont fé la-dsi, alor, pou moin, hein, la késtion i rès, pou moin, la késtion i rès an sispan, hein, donk pou réponn aou, Christophe, bin, na ke dé zéli i réponn aou, hein. Bin, d'ayèr, banna i fé bonpé d'anons, hein, donk, na dé plan d'ékonomi de La Rényon la été lansé, tousala. Bin, ransègn aou osi, hein, pou tousa, hein. Néna le RSA plus, si ou travay pa la. Bon, normalman, i pé gingn in moné ladan, non ? Mi koné pa, hein. Ou sinonsa, na dot striktir, hein, rod travay dan dot sosiété, alé voir lé zantrepriz, tousa. Mé pou alé voir lé zantrepriz, défoi, banna osi i anbosh pi non pli. Parske nou la u in oditris la dèrnièr foi, di anou, èl la fouy déor parske la, par rapor a la kriz Covid, la mèt le ka sur la kriz Covid, i voulé mèt ali déor dopi lontan, mé la, sété le moman idéal pou lantrepriz bat déor. Alor donk, banna i atann touzour lé jenn, hein, si zot lé jenn, zot na moin de 25 an, tousa, lé sir é sèrtin, zot va gingn dé, troi staz, dé, troi zafèr. Solange de la Ravine Creuse, mèrsi pou zot kozé si Télé Kréol. Le gouvèrnman i anons 160 milion d'éro pou bann zédan familial pou la fin de lané. Mi èspèr ke banna i parl osi de La Rényon, pa rienk pou la Frans. Moin, mi kont pa tro la-dsi, sé plito pou zot bann fami, la vot pou zot sera prioritèr. Nout kozman zordi, La Rényon, avèk le rom dan boutèy, i ravaz pa. Alor, le rom dan boutèy, i ravaz pa. I vé dir konmsa, i sèrv a rien d'alé rod dé problèm ayèr ousa na poin. Alor, kan ou lé an kolèr, ou rès out kaz, ou fé pa tro tro in ka avèk le moun, lé vré ke lé pa fasil. Le rom dan boutèy, i ravaz pa, médit bien la-dsi, sé konmsi ke ousa ravaz lo gèp, lé sir ou va gingn pikir. Épi le rom lé a konsomé avèk modérasion, in. Fo pa tro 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 boir, in, si zot lé pa kapab, la plipar. É sirtou avèk le, la, pa rienk le rom, in, néna tout sort kalité la boison, é tout sé kalité la boison la, i soul. Ke se soi avèk le rom, ke se soi avèk la bièr, ke se soi avèk ninport kèl boison, lalkol i rès lalkol. Alor, évit de tonm dedan, de boir, sirtou si défoi sa i kondui, é défoi néna moun i port pa lalkol. Alor, mi di azot osi ke lé bann provèrb La Rényon i adrès pa spésialman a tèl ou tèl pèrsone, in. Sé in, le provèrb néna, sé pou lé ti kozman ke lé gramoun i dizé dan tan lontan. É sé bann kozman la na plizièr signifikasion suivan le bann sirkonstans. Nou va fé in poin sur la météo de ce matin. La météo de ce matin, La Réunion, entre Saint-Pierre et Saint-André, nora solèy le matin. Le temps sera couvert dans l'intérieur de notre pays dans la matinée, l'après-midi, à peu près le même temps, ansanm bann tanpératir entre 12 et 23 degrés. Température de saison pour nous ici, La Réunion et à Maurice. Maurice, ce matin, le ciel sera couvert en grande partie. L'après-midi, quasiment le même temps que le matin, avec un dé grin la pli par plas. É si zot sava du côté de Mayotte, Mayotte, aujourd'hui, le temps sera couvert le matin, l'après-midi, le soleil sera au rendez-vous. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Lé la fin de se kozé La Réunion. Mi remèrsi osi lé bann dalon, kamarad du côté de la page bleue, la page officielle de Télé Kréol ki suiv anou sur ce média-là, épi lé zoditèr sur la télé. Mi di azot, tienbo séré, larg pa, rès bien kalé si zot télé préféré. Mi donn azot randévou demin matin a partir de 6 èr. Ni artrouv.